Hadi. Beni bir kontrol eder misin? Evet. Kontrol. Hazır mısınız çocuklar? Hadi. Hadi yarış başlasın. 3, 2, 1 başlayın. Aa, ne oldu bana, gidemiyorum ya. Ay motorum ay. Yıldız ben kazandım. Ay bozuldum galiba. Aa çocuklar, ne oldu? Hemen Eymen'e haber vermeliyiz. De. İyi görünmüyor. Dişler çok Dişlerini fırçalamasın. Oo, çok teşekkür ederim Eymen. Çok beğendim. Çok sağ ol. De. Dün de iki defa sonra dişlerimizi fırçalamaydı. Yemekten sonra. Dişlerimizi fırçalamaydı. Çok sağ ol Eymen. Artık dişlerimi hep fırçalayacağım. Alo. Tamam, hemen kıyafetlerimi giyip geleceğim. Getir, gel benimle. Ne olmuş, ne olmuş? McQueen ile Sultan kaza yapmış. Oo, olamaz, hemen gidelim. Haydi gidiyoruz. Ben geldim. Oo, feci kaza olmuş. Burada yapacak bir şey yok. Karıcıma gitmeliyiz. Lastiklerin patlamış senin. Lastiklerini değiştireceğim. Şimdi bu lastik buraya. Bu lastik de buraya. Tamam. Olmadı. Bu çok büyük geldi. Ancak işte tamamdır. Artık eskisi gibi oldum. Yaşasın. Haydi Reklam vatan çok kötü bir durumda. Otonik tanıtıyorum. Ben de artık çok rahatlısın. Oo, çok teşekkürler Eymen. Süper oldum. Çok sağ ol. Sizler de dişlerinizi fırçalıyor musunuz? Yorumlara yazın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.